you want to stick to the unit out for. Ay. Oh no, I want to get you. Abandaya kala isintu sabukwa bathembele kuwe Sitapuka yaphakama madoda ingena khala mntu isofuna likumkani ngokwayo kumkipha ngomfaba kojikisha kumabona bongabona khona bakothi nomkhuba siphakamisa madoda ikumkani yabathembu bathi uyamyam madoda kusophintsho bathi nifyama mama ningcina zithatalepuka anikhahleli manawundeni itani atalepuka yabona ke bethuna kumkani yam masithi kuba sise-South Africa masonke kuba imbongi ibigay awutalepuka yake sana kasetyhuthi utalepuka bakube njalo kaloku bantu nomkhuba matakikela madoda bananyathela sibatshibuza bathi ndamokapha komthapho madoda muyamyam bathi kungolwabisila bakwathi nomkhuba atalepuka ikumkani sengxakini iphakamisa sisigenge inobitsho bahle no ndifuna ukubuza umbuzo mamela khona bengicile indlela ebheke phayi engithuke bona yonke ubuyele phayi ndijone ndihambe ndijika selapha hayi kodwa soze lo sizukhahlele sizawukhawuthanda idrink ukhahlele nje lo mhle lo wena mama thanda nathi idrink leyo ungayithathi le icoke kuthiwa yena nto kokomama bethuna icoke yenza into athuko mama mhlobo wam sobuthi kuzaba manje kube nje ndikumkanefikile futhi ndicela uqala upulisa emva kwecompetition siqale futhi uperforma thina apha andifuna siperforme bethuna nina niyibone likumkani ingathi ndiyazalana kumkani ndiyazalana nawe umama kasonci kadabawo kamakazi uzala ebukhosini hayi ndiyinto komkhulu ndiyinto komkhulu plus umama kasonci kadabawo uzala ebukhosini mama ndingowapha uzushiye le nduku inapha ikumpani yakhahlele bethuna awuzufaya rice ithuketana uyabonakala umntu athanda ngofuna 10 kg awuzuyiva kuzaba abantu bethuna ikumkani seyifikile phakathi kwethu abanqobesi sobanga bakhona nabo nomgqiqo ukhona ondim nalo tata ujonga kakade ukhona akhandithi umbi bethu into ujonga kakade noba umkhuluma uzobakhona kwethu yeba utata kawuzange ngokeni hayi wena ndikomntanera wadiva ngothanda umili unangxaki wena kuzaba abantu kube nje bethuna siphelele sonke and ndijongile nje khona inyama amaphakethe KFC nawo anawo oh okay nibangaza neno KFC webhoko bethuna kanje ngapha kuzaba abantu bethuna kube nje kuzawusaselapha kuqokusayo futhi ningaquphisa nokutya nibe ready bethuna ningagilani arathi ama-hotman naye mithi sabanyana abathathu ekubutibhelu zakuyeka sonakushiya nabanyana abathathu uzafuna yephi indoda akusala hayi bama masalakhalaza bethuna uyabona abazali uba ndingamenje ngexesha lakho wena wawungabuya emzini wena futhi abantwana bakho bayafana notabeka ezerhawutini kudala abangoku yeyi usukubone nomntana uyafana kodwa nomakhelwane qha bethuna kazongafani makhonomakhesoke lapha endlini osisi bethu bayenda baphinde babuye kanti network zithini nebethuna sibhizi kala nathi ngamadoda sayibona uzamlobola akushiye simlobola mithisa abanye abathathu uhlosele naye kufuthi dakulahla ndiyadlala mama kodwa ke boma funa niyazi lento osista bethu naba bethuna
kukho into embi South Africa yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane abanye bayabona kuyale nale sozomfumana nawe ubuye emzini wena ngiyithetha komnye wabo lo wathi che inetwork lo yabona lo mama lo nakumkani uba akazokhwela uba akazinkulu ikhwele futhi uyihamba unyaka wonke kodwa bonke laba bayafana bonke mntana lamzi hayi ngoba ungabe uzeki ibenye nje 1 week ngomnyaza fana ngibona ukuzifest nabendini abasebenza ngomnyaza sebantu ya furuza leta abakude wena ufitha ingqondo ya ndimfundi thanda Afrika ithanda namajani ngithanda bonke bahotman bethu futhi yaphakamisa South Africa futhi ihlale zokugona lapha nezibonela FM lekwenza le mcimbi omhle kangaka yokuphuhlisa abantu bethu abancinci netalente zethu yibo thina sibona namagqirha hey ngibona zonke abantu ziba uba utyebile umkhulu njengombongele gqubo hlaba stage unengoma yakho yodwa ikhona ingonyama guys ezi zikataphi ke zosindiso uba una great over unika mic uphange uyalandela we God of man Dabi hey intoni ngibasindweni ngishondo basindise intoni yaba ndiyafuna usindisa kha andifuna hey English kwesam akufundekanga madam fela anumfela ngo9 ngimphinde kathathu 9 dali ngafuna udlula dalifumana grade 11 yedwa bomini chomam sobantu kodwa bakhona abasasazi abaphakathi kwebona FM abaqashwa kuba khaze kamzala awunayo matric wona nje sidala nje kuqanda na high school khaptena ni high school usuka kuqanda kuqanda kana kathakola fafia kwazi ukukhulela khabakazi unikwe nje bayakwazi ukutofa igushu hayi iba kunesi mama manje kuba ukhulele kulelali sobantu akukela basazi kwebona FM ngithanda ngobethini neva yasaza la radio kodwa bathi abanye abantu live yazi voice la radio imandi kahle voice la radio hey Dali badi live ha yandala mabanga kanjoka kakade shot wando dai kaile ngaba anawa ndiyazi ngifuna ithatha yonke ngenjalo nje biza basasazi bezibonele FM bethu izani bafowethu izani wait zawuthukele bethu ibona izandla ukanti lo mnyathala lophathelwa ngokuzinca ngaba Gold Supermarket in partnership ne-Radio Sibonele ukanti Akila Rice madoda nansi Famacho nayo ukanti u6 Can Grill naye is in the building kasi vibe yiyo esenza into abantu basibene vibe already nabaya abafana abancane benza inyama phaya awunika thixo ubasinandana uzofika u24 sponsor zonke amagqirha akasasicindile amagqirha akwangoku uthi uya ngehlaba nje nehlaba wena yabona athi ngabona mfana khanyisa na 10,000 apha kamakho makhosi uthi umoya wena ngathi nawe ligqirha yeni siphi napha khona ke wena ukukabise bonus kumathela jola legqirha uzoba grand ebomini jola legqirha uzoba grand ebomini gqirha likhwelethi how be safe ebusuku ngekutsha nokutsha vuka into zalo kubambeka lento yabona kwethile phaya ebusuku ngakho abantu abadala wenze lanto abantu abadala nalo xa uyiqhube kahle bathi abaphansi niphinde ndithole sizathe kangalifuni tamako uqala ungakamtshoba bezinceni thokoza tata kathoko bathi abaphansi ndiphinde hayi neyibakha magqirha suka wako walityala igqirha amagqirha kazaza nemali wathenga nongazi nifika njani zaze ngemigqirha zaze ngemali ithi into yenu olityala ungalibuyiseli lekufawunele mfana lana ungayilibali nithani nina last
uyabona la ke khona bona imisi ke la ufunde lo sesilwa sisu uyimisi wena ndifuna bo sisibethe nifunde ninyamezele nifunde la sesilwa la sisanganyamezela amadoda anyamezela isikolo lo anwanyamezela amadoda bethuna hayi uba nganyamezela isikolo benikome sinonke ke ninje ha yayazi ke umuntu angafundanga ngeke akhonze ukubalekuleyo kwikafana kakathabhiti ubunkosikazi nanga usindisiwe ezaqhaza usindiswa kamafeno zifuna no grade 12 yabona bona no 3 yajama ke pha uba una me 3 ke qala sizi yajama qala sikubona ngesuthi unxibe isuthi ehlukana yodwa khona ina sikolo ke le ayinikwa mic ecaweni iqhaza usindiswa yakhulumiswa kuthiwa in the name of Jesus in the name of God fire uzazi la mlungu na grade 12 nto leyo uyabona umlungu phaya eziyoni so buthi uThixo uthi ngumesiya olungileyo